Башкортстан урмансылары көҙгө миҙгелгә әҙерләнә. Ағас ултыртыу акциялары ҡасан башланыр һәм күпме ағас ултыртыу планлаштыра? Ошо хаҡта һөйләшәбеҙ бөгөн. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Өфө урмансылығы етәксеһе Айнур Ишығылов. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Айнур Сәғәҙиевич, шулай итеп, Ради Хабиров быйыл яҙ башында республика урмансылары 14 миллион үҫенте ултыртты тип белдерҙе. Уларҙың күпмеһе Өфө урмансылығына ҡарай? Оларҙың 100 меңгә яҡыны Өфө урмансылығында ултыртылды яҙ көндәрендә. Улар эштәр Өфө автономный учреждение лесхозы менән эшләнелде. 14 мең, 100 мең тинегез, шулай бит? 100 меңе Өфө урмансылығына ҡараны. Ғөмүмән алғанда Өфө урмансылығы ул ниндәй биләмәне алып тора? Өфө урмансылығында 5 район биләмәһе керә. Анда Өфө, Благовар, Благовещен, Шишмә, Кушнарин райондары урмандары керә. Ҙур ғына биләмә, тимәк? 761 мең гектар урман ере иҫәпләнә. Һәм ниндәй ағастар ултыртылды быйыл яҙ? Быйыл яҙ күберәк өҫтөнлөк бирелде йәшел ағастарға, ҡарағай, шырша ағастарына. Ылыҫлы ағастар ултыртылды. Ради Хабиров әйтеүенсә, күпме ағас ҡырҡабыҙ, шунан күберәк ултыртырға тейешбеҙ. Тимәк, ошо план үтәлә? Пландар йылдан йыл артығы менән үтәлеп килә. Орман хужалығы министрлығы пландарды йыл һайын беҙгә арттырып биреп тора. Беҙ Аллаға шөкөр үтәп торабыҙ. Арендаторҙар шул иҫәптән күпме киҫәләр, 100% ултыртырға тейештәр. Ултырталар. Алар Өфө урмансылығында арендаторлар көҙөн ултырталар. Уларға 60 гектар ер әҙерләнгән. Үҙҙәренең эшенә намыҫлы ҡараймы? Намыҫлы ҡарайҙар, беҙ уларҙы тикшереп торабыҙ. Беҙҙән организациялар үҙҙәрен намыҫлы тоторға тырышалар. Ғөмүмән алғанда Өфө урмансылығында унда ниндәй ағастар үҫә? Ылыҫлы ағастармы, әллә япраҡлымы? Өфө урмансылығында күберәк ылыҫлы ағастар тоже бар, но күберәк япраҡлы ағастар өҫтөнлөк бирә. Һәм улар ниндәй категорияға ҡарай? Ҡырҡырға мөмкинме, яраймы, әллә улар айырым һаҡлау биләмәһенә ҡараймы? Өфө урмансылығында әйтеп үткәнсә 5 район, шуларҙың ҡырҡырға яраҡлы ағастар күберәк шул Шишмә районында и Благовещен районында күберәк инде. Беҙ шул 2 районда күберәк халыҡҡа утынды шул райондарҙан бирәбеҙ, бирергә тырышабыҙ. Кушнаренко һәм Благовар райондарында выборочный тип әйтәбеҙ. Сплошной китергә рөхсәт ителмәй. Анда защитный урмандар Өфө районында. Анда шул выборочныйына китергә рөхсәт ҡағыҙҙарын бирәбеҙ. Ғөмүмән Өфө районында хужалыҡ итеү тыйылған шикелле, шулаймы? Зеленый зона тиҙәр үҙендә. Где парклар, ниләр Өфөгә населен пункттар яҡын ерләрҙә китеү тыйыла, әлбиттә. Анда санитарный рубка тиҙәр. Шуларҙы ғына лесхоз эшләй инде. Бына быйыл яҙ ултыртҡан ағастарҙың күпмеһе ерегеп китте икән? Ниндәйҙер күҙәтеүҙәр, иҫәпләүҙәр бармы? Беҙҙең яҙлы көҙлө яҙы инвентаризация тибеҙ, көҙөн техприемка тибеҙ инде. Яҙғы инвентаризациялар буйынса беҙ 3 йыллыҡ уға тиклем ултыртылған 3 йыллыҡ ағастарҙы тикшереп сығабыҙ. Шуларҙы һөҙөмтәләре буйынса 80% ағастар Өфө урмансылығында ерегеп киткәндәр. Үҫентеләрҙе ҡайҙан алаһығыҙ? Үҙегеҙҙә үҫтереләме? Үҫентеләрҙе беҙ күберәк Башҡортостанда үҙебеҙҙең күрше Бәләбәй, Нуриман райондарынан етмәгән осраҡта һатып алабыҙ. А так үҙебеҙҙә питомниктар тоже бар. Кушнарин районында, Шишмә районында, Благовещен районында. Шулдағы питомниктарда 3 йыл үҫтереп, потом үҙебеҙгә китерлек үҫтереп, потом урманға сығарып ултыртабыҙ. Ғәҙәттә питомниктарда ылыҫлы ағастарҙы үҫтерәләр. Япраҡлы ағастарҙы үҫтереү тәжрибәһе ул ни тиклем киң таралған? Япраҡлы йәсен ағасы беҙҙең Благоварда күп үҫтерелә, питомникта үҫтерәбеҙ япраҡлы ағастар тоже. Үҙебеҙҙең Башҡортостанда үҫкән ағастар урманда тоже үҫеп китеүе яҡшы була. Сөнки улар беҙҙең районға, беҙҙең климатҡа ярҙашлырылған. Билдәле булыуынса, Башҡортостандың питомниктары улар үҙебеҙгә генә етештермәй, үҙебеҙҙең арендаторҙарға ғына ошо үҫентеләрҙе әҙерләмәй,
хатта сит төбәктәргә лә хата ондай сорактар бармы һеҙҙең биләмәлә? Беҙҙең биләмәлә юҡ, но беҙҙең Башҡортостанда бар. Ошондай тәжрибәнең ҡулланыуы тимәк. Әйтеп үткәнсә, ҙурыраҡ питомниктар беҙҙә бар Башҡортостанда. Нуриман, Бәләбәй, Әбйәлил райондары, алар сит өлкәләргә лә аталар. Һәм быйыл тағы ла Нуриман районындағы питомникты ҙурайтыу ҡарала тип белдерҙе Ради Хабиров. Нуриман районында Алла бирһә матур ҙур питомник эшләү ҡаралған. Әмир Сәғәҙиевич, бына ошондай үҫентеләрҙе, уларҙы ултыртыу, урмансыларҙың эше, әммә ирекмәндәрҙе лә йәлеп итәһегеҙме? Мәҫәлән, хәҙер көҙгө акция ул ҡасан башлана, кемдер ҡушыла уға? Көҙгө акция башланғас, ирекмәндәрҙе йәлеп итеү ҡаралған. Йыл һайын беҙгә улар үҙҙәренең теләктәре булһа шылтыраталар, хаттар яҙалар. Беҙ уларға ҡаршы алабыҙ. Был яҙ көндәрендә ирекмәндәр менән ултыртылған ағастар булды. Благовар районында булды, Кушнарин районында булды. И көҙ көндәре тоже көтөп ҡалабыҙ. Если ундай ирекмәндәр бар икән, беҙ улар менән бергә эшләйбеҙ. Ә мәҫәлән, ниндәй ойошмаларҙан, мәҫәлән, коллектив менән киләләр? Коллектив менән беҙҙә Башнефть ойошмаһынан килде, Связь МТС ойошмаһы килде бер. Кранашпан беҙҙең ҙур арендатор. Ҙур ойошмалар килә, тимәк. Ойошма Кранашпандан килеп ултыртылған. Мәктәп уҡыусыларын йәлеп итеү, студенттарҙы йәлеп итеү, бындай тәжрибә бармы әле ул? Сөнки ҡасандыр беҙ мәктәптә уҡыған ваҡытта һәр ваҡыт йөрөй торғайныҡ ағас ултыртырға. Беҙ үҙебеҙ тоже ултыртҡан торғайныҡ мәктәптә уҡығанда. Хәҙер мәктәп уҡыусыларын бик йәлеп иткән булманы. Студенттар тигәндә беҙҙең үҙебеҙҙең урман техникумы студенттарын йәлеп итәбеҙ. Әлеге ваҡытта йәйге миҙгел, ул урмансылар өсөн һәр ваҡыт хәүеф миҙгеле, янғындар хәүефе булды. Быйыл йәй нисек үтте һеҙҙең биләмәлә? Быйылғы йәй беҙҙең биләмә өсөн бик яҡшы үтте тип әйтергә була. Үтеп бара, Аллаға шөкөр. Беҙ быйыл, былтырғы йылда Өфө урмансылығында янғын теркәлмәне. Беҙ иртә яҙҙан көҙгә тиклем пожароопасный сезон тиҙәр, как объявләйтәләр. Беҙ ныҡ министерство ҡушыуы буйынса беҙ ныҡ патрулдәрҙе көбәйтәбеҙ. И янғын хәүефе булған ерләрҙә күберәк йөрөргә тырышабыҙ, халыҡ менән эшләйбеҙ. И Алла бирһә, пожар үткәрмәй генә сезонда ябырбыҙ тип санабыҙ. Әле урман тирәһендә усаҡ яғыу тыйыла, шулаймы? Әле тыйыла. Ҡасанға тиклем дауам итер ул? Где-то обычно сентябрь, октябрь айдарында, как беҙҙең пожароопасный сезон ябыла, шул ваҡытта ғына беҙгә рөхсәт ителә. И беҙ урмансыларға шул ваҡытта ғына урмандарды таҙартыр өсөн яндырырға рөхсәт итәбеҙ. Хәҙерге ваҡытта пока тыйыла. Һәм ҡайһы бер урмансылар әйтеүе буйынса, усаҡ һәм кеше факторы ғына түгел, тәбиғәт факторы ла янғындарға булышлыҡ итә. Быйыл йәшенле булды йәй. Ундай хәүеф булыуы мөмкинме? Йәшендән янғын сығыу? Йәшендән янғын сығыу осраҡтары булды быйыл Башҡортостан буйынса. Андай урындарҙа тиҙ генә беҙҙең янғын һүндереү барып етә һалып, бригадалары етә һалып, тиҙ генә локализовать итеп һүндерҙеләр. И ҙур янғындарҙы булырға булышлыҡ итмәнеләр. Таратмаҫҡа тырышабыҙ, тимәк, ваҡытында янғынды һүндереп тороу кәрәк. Был һеҙҙең эшегеҙҙә ғөмүмән яһалма интеллект, заманса технологияларҙы бөгөн урмансылар нисек ҡуллана? Сөнки был технологиялар хәҙер тормошобоҙҙың һәр бер өлкәһенә, һәр бер тармағына үтеп инде тип әйтә алабыҙ. Заманса технологияларға килгәндә, беҙҙә лесоохранитель тиҙәр инде. Камералар установить ителгән. И шул камералар алар заманса интеллектка тоташтырылған. И ҡайҙа төтөн төтәй тигән шикелле сыҡһа, яһалма камералар шул яҡҡа боролоп, беҙгә координатаһын ебәрә, термоточка тибеҙ инде. И беҙ уны тиҙ генә как асыҡлап, урман ереме, урман ере түгелме, и тиҙ генә барып итә һалып, һүндереү яғын, локализовать итеү яғын ҡарайбыҙ. Шундай заман технологияларында хәҙер ҡулланабыҙ һәм әлбиттә кеше факторын
без бер нисек тә читкә куеп тора алмайбыз. Тамашачыларга нинди теләкләрегез булыр? Урманды һаклау һәм тергеҙеү буенча бәлки кушларга теләүселәргә әйтер һүзегез булыр. Тамашачыларга әйткем килә ине. Урман безнең яшел калкан тибез инде. Һәркем үзен урманга сыгырга, йөрергә яратабыз. Шуға яшел урманнарыбызды һаклайык, киләһе буындарга калдырылсын, тырышайык, агасларды утырту гына түгел, утырткандарын гына карар кирәк, ухут эшләр кирәк. Янгыннарга юл куймайык. Елга буйларында төшкән халык үзләренә субсар калдырмаган ине. Урманнарыбызды бергә һаклаганда, безнең Башкортстанда гомумән Рәсәйдә урман һәрвакыт яшел булса. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Эшегездә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Өфе урмансылыгы итәкчесе Айнур Ишегулов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.